Super keeper, penio fatha rocket, Cymru ar y blaen. Cymru ar y blaen, ni'n codi ben yn uwch na chra. Helo, siwmai a chroeso i benod diweddara o Podled Fforwm Cymraeg Ewro 2020. Dim ond 4 tîm sydd ar ôl yn y gystadleuaeth erbyn hyn, a dim ond 2 gêm sydd ar ôl gyda ni i wylio hefyd, felly mae'n anodd credu pa mor gyflym mae'r amser a mae'r gystadleuaeth wedi mynd. Yn ymuno gyda ni heddi, mae Owen a Daf o'r mentre, siwr i chi boes? Good, iawn. A hefyd yn ymuno gyda ni mae gwestai arbennig sef Liam Bowen o Bontebere. Mae Liam yn gweithio allan yn yr Ewros tra oedd Cymru yn y gystadleuaeth. Felly diolch am ymuno gyda ni, Liam. Iawn, diolch. Mae'n saff i weid, gys ti cwbl o wythnosau prysur iawn ar ddechrau'r gystadleuaeth yn dilyn Cymru o Bacw i Rhufain a wedyn i Amsterdam. Siwr brofiad oedd yn dilyn y tîm yn y pythefnos na? Oedd e'n gret, fi wedi gwneud miles, anyway. Oedd e'n lot o drafili, lot o stops. Ar y ffordd mas, o'n i'n goffi mynd trwy Istanbul, a wedyn ar y ffordd Rhufain, o'n i'n goffi mynd trwy Kiev, so lot fawr o drafili, ond na, oedd e'n profiad amazing. Gabel mas na, tywydd yn gret, 35-36 degrees, so ni'n ffili cona am yna, a ledfod y tŷ llosgi. Na, oedd e'n gret, a just yr holl profiad amazing. Yr unig peth yn gadael lawr oedd yn amlwg, oedd ddim lot fawr o gefnogwyr o Gymru mas na. Ie, na beth o. Hwna beth o'n i'n mynd i ofyn nesaf, achos beth oedd yr awyrgylch fel ar gyfer y gêm gyntaf yn Bacw, achos i ni'n gwybod am y straeon o Ewro 2016, na gweud amdano'r miloedd a'r filoedd o mas yn Bordeaux ar gyfer y gêm gyntaf yna, a'n dilyn Cymru am weddill yr ymgyrch. So, siwr oedd pethau yn arwain lan at y gêm gyntaf yna i Gymru? Ofnadw. Oedd e'n terrible. Oedd yr awyrgylch yn y gêm yn Ebyn y Swistir yn just, oedd eisiau flat. Oedd e just yn really flat. Oedd llondwrn o Gymru na, a hyd yn o'r llai o'r Swistir na. Oedd lot o bobl na o Azerbaijan, ond dim real diddordeb dyn nhw yn y gêm, fwy diddordeb yn dechrau Mexican Waves, i fod yn onest. So oedd e'n galed, a ti'n gallu gweld, oedd e'n siŵr o fod yn galed fyd i dîm Cymru, sort of railo un lan, achos o'n i'n y gêm yn Bordeaux, grŵp o'n i, oedd i'n di trefili trwy Ffrainc i gyd, a oedd yr awyrgylch fyna, oedd e just yn ridiculous, a ti'n gweld oedd y Cymru oedd yn chwarae o'r dechrau gynta, just up for it. Le fi'n credu gymryd oedd e fwy o amser i'r tîm i fod mewn i'r gêm erili, achos mas yn Bacw, achos oedd e just mor dead na. Gwellodd pethau erbyn gêm Twrci, ond yn amlwg oedd na, achos oedd cefnogwyr Azerbaijan i gyd yn cefnogwyr Twrci, a yn amlwg oedd cefnogwyr Twrci wedi gallu trefili draw fyd, yn ei miloedd ar filoedd, oedd hwnna. Na'r tro cynta fi'n credu ers i'r pandemig ddechrau, o'n i'n teimlo bach yn emosiynol oedd e'n gwybod, cyn y gêm, achos ti'n actually teimlo fel o ti'n mewn gêm, a mae'n tro cynta le fi wedi bod mynd i gêm dros y 2 flynedd diwethaf, a maen nhw wedi bod mor dead, boi nhw'n gêm rygbi neu unrhyw beth, pan ti'n clywed y chwaraewyr yn siarad, a mae fe just yn rhy fflat, hyd yn oed watch o gytre, mae fe, dwi ddim wedi bod un peth. Le oedd clywed sŵn, daw just bwan Cymru o'n nhw'n neud, oedd hyd yn oed hwnna fel, oedd hwnna wedi railo fi lan, so oedd y rai bod wedi railo cefnogwyr, chwaraewyr Cymru lan, sydd felly yn dangos wedyn yn y perfformiad na'n erbyn Twrci, le o'n nhw'n, am 3/4 awr, o'n nhw'n just unplayable, really. Ond ie, oedd y fans oedd mas na, ti'n gweld, o'n nhw wedi cael whale of time. A sa'n credu bydden nhw wedi newid unrhyw beth am hwnna, am y profiad gathen nhw'n enwedig. Ges i fe mewn ar ôl y gêm, oedd fans Cymru wedi goffod aros mewn ar y setiau nhw, tra bod fans Twrci gyd yn gadael, a es i mewn fyna i ffilm o cwbl o bits mewn fyna gyda'r cefnogwyr, a ti'n gallu gweld wrthyn nhw, ond nhw o'r planed arall, ond nhw just ffili credu fe nhw'n newid wel. Oedd yr awyrgylch yn amazing, oedd e fel bod nôl yn Ffrainc, just ar y very, very, very lower scale, really, ond yn good. Ie, na fe hwnna, mae'n swnio fel profiad gwych. Beth, just
newn ni siarad yn gloi am beth i trefn y gystadleuaeth ni. Beth ti wedi gwneud o ran y trafili a'r gemau yn cael eu cynnal yn nifer fawr o wledydd ac ati. Ti'n meddwl bod wedi dylanwadu ar berfformiad Cymru yn erbyn Denmark a gymaint o trafili nhw wedi gorfod wneud yn ystod gemau'r grwpiau? Sa'n gwybod, bydde fe'n rwydd iawn i roi fe lawr i hwnna. Fi'n credu y peth fwyaf oedd y ffaith bod gormod o chwaraewyr ddim wedi bod yn chwarae trwy tymor. A fi'n credu hwnna oedd yn dangos fwy na dim byd arall. Y ffaith bod nhw wedi blino fwy. Oedd y trefili, o'n i'n trefili, oedd diwrnod llawn yn mynd yn trefili, yn amlwg gyda nhw o ddim rili. Oedd y fflait mas i Baku, bydde ti falle'n diastyru hwnna, achos oedd pawb yn gwybod bod nhw'n goffo wneud y fflait na ty beth, so ti'n diastyru hwnna. Gath Swister ewn wath i fi, o'n nhw wedi goffo mynd i Rifan a wedyn goffo mynd nôl i Baku, so o'n i'n lwcus fyna. Ond mae fe'n dangos rhywbeth pan dawr 4 teams, 4 grad sy'n ar ôl, ond nhw gyd i cael gemau nhw gytre. So nhw gyd i wario group games, nhw gyd yn gledydd eu hunain. So wedyn ni felly bod hwnna'n dangos rhywbeth. Bod nhw wedi cael rhyw fath o leg-up. Fi'n credu y ffaith bod cefnogwyr ni ddim nawdd y peth fwyaf yn fwy na'r trefili. O'n i'n gwybod, pawb yn gwybod bod y trefili na mynd i ddigwydd llynedd. 2 blynedd yn ôl, pan nath y fixtures mas, o'n nhw'n gwybod na. Ond nhw hefyd yn disgwyl gweld Cymru na, a bydde miloedd wedi teithio, 100%. Ti'n imagine Amsterdam, 45 minutes flight, bydde'r stadiwm na wedi bod yn 50-50, felly bydde hwnna wedi gwneud gwaniaeth. Achos oedd yr awyrgylch yn Johan Cruyff Arena fel, sa wedi gweld dim i fel ers spel fawr. Oedd yn incredible. Ie, na beth yw e. Mae'n ddiddorol fel mae'r gystadleuaeth wedi cael ei chynnal ni, a fi'n credu mae'n nifer fawr o gwestiynau. Dwi ddim wedi bod yn deg i bawb o ran y trefili ac ati, a fel o ti'n gweud, mae'n ddiddorol taw 4 tîm sydd wedi cyrraedd y rwng gynderfynol, y rai sydd ddim wedi goffod trefili bron dim. Felly diolch ti Liam. Felly newn ni symud mlaen i edrych ar y gemau sydd wedi bod dros y penwythnos. Rownd y cwarteri yn amlwg, ni'n mynd mewn nawr i'r gemau mawr yn y gystadleuaeth yn amlwg. Newn ni ddechrau gyda'r gêm gyntaf ar nos Wener. O 4 gêm hynod o ddiddorol gyda ni, gyda digon o goliau yn ystod nhw gyd yn amlwg. Ewn ni nôl i nos Wener yn St Petersburg gyda'r Swister yn erbyn Sbaen. Gêm ath yr holl ffordd i giciau o'r smotting gyda Sbaen yn ennill yn y diwedd. Oedd hi'n gêm agos, gêm ble nath Sbaen domineddu falle ar ôl y garden goch, Owen. Beth nes ti o'r gêm yn gwylio ddi? Ie, oedd hi'n oreit. O'n i'n disgwyl i Sbaen fel ennill, ond ar ôl beth nath y Swister gyda Ffrainc yn y round cynni, oedd e'n mynd i bod yn gêm diddorol, fel oedd Liam jyst i gweud fyna nawr o ran mae Swister wedi trefeili'n fwy na Cymru yn y tournament, so oedd e'n syndod bod nhw wedi cadw mynd a cadw wneud mor dda i fod yn onest y ti. Ond oedd e'n gêm dda, joyous i'r gwylio fe, ond y bron wneud i'r pens. Has felly ar y garden goch o bosib, so sama. Beth o ti'n meddwl o ddi? Gweld hi'n fyw, dim yn aml, fel arfer, pan mae pethau'n cael ei arafu lawr, maen nhw'n edrych yn wath. Ond o'n i'n gweld gyda hon, oedd hi'n edrych ddim mor wael ar ôl cael ei arafu lawr, ond nath e mewn gyda tipyn o ffors yn gwylio fyw. Fel ni'n gweud, ti'n gweld fod wedi cael ei roi, ond eto, o'n nhw jyst wedyn yn wario am y dro, ar sial mynd am y pens, a fel ni'n gweud, 2 gêm yn mynd i 120 munud ar ôl ei gilydd. Tough ask, ti'n mo. Ond, mae Sbaen trwyddo. Eto, sa'n credu bod Sbaen yn wario'n gwych. Gaethon nhw, obviously, beth oedd e'r 5-0 thumping o Slovacia. Ond y Slovacia ddim yn dda gwbl. So, o'n i bai na. Fi'n credu bydd Sbaen yn rhoi good running fach yn y semis, ond gen i weld. Mae'r Eidal yn tîm dda. Ie, maen nhw yn. Mae'r Swister da wedi gwneud tipyn o argraff yn ystod y gystadleuaeth i fod yn deg i nhw. Mae'r tîmau gorau wedi ffindo fe'n eitha anodd i cael y gorau ohonyn nhw, yn enwedig yn y gemau knock-out. Ond i fod yn deg, wnaethon nhw tipyn o argraff yn erbyn Cymru yn y gêm gyntaf na fyd. Wnaethon nhw dominyddu Cymru am gyfnodau hir. So maen nhw wedi gwneud tipyn o argraff yn y gystadleuaeth. Wel, deg, maen nhw yn dda trwy gydol y gystadleuaeth. Mae'r chwaraewyr Severovic a'r Shakiris a'r Xhacas a'r Reid Soel anodd y teg nhw. Nes i weid yn y podcast diwethaf, bod nhw'n gweld eisiau Xhaca, ond mae'n teg.
nath nhw ddim gweld eisiau fe o'r gormod, achos good game i Sbaen o'r edrych. Fi'n mynd gath Moreno sawl chans i ennill y gêm i Sbaen yn ystod y gêm, ond na, o'r edrych, Swistir yn edrych yn dda, a mae tipyn o dalent yn nhw'n trwyddo hefyd. Ie, na beth o'n i'n gweld yn ddiddorol Liam, oedd pa mor wael, really, oedd cicio'r smotyn y Swistir yn ystod yn erbyn Sbaen, ond nhw oedd y tîm, oedd wedi cael profiad o fod trwy cicio'r smotyn yn barod yn y gystadleuaeth, sgorio pob un yn erbyn Ffrainc, a byddwn ni wedi meddwl byddai'r profiad na yn symud mlaen i'r cicio'r smotyn eto. Wedi bod yn enfawr nhw, ond yn amlwg doedd e ddim. Yn horrible o'r e. Fi dal yn cael hyn llefer y ffaith nes i miso penalty i Falcos Felen yn y 13 y tournament. Mae'n horrible. Sa'n deall fel mae chwaraewyr yn gallu sort of byw gyda'r nerves na a gyda'r emotion a popeth sy'n mynd mewn i cymryd penalty. Mae fe'n terrible. Ond, luck of the draw fi'n credu yw. O Sommer ni'n meddwl wedi cael tournament arbennig. I blaw am Danny Ward. Bydde fe'n ddiddorol i weld os Danny Ward neu os Sommer yw goalkeeper of the tournament o ran y tîm of the Euros, achos mae'r ddoi wedi bod yn clas. A welon ni fe'n gêm Cymru, nath e cadw Kiefer Moore mas. O na, os Switzerland yn gret, a mae'n dangos felly fyd pa mor dda oedd y pwynt na gathon ni yn erbyn nhw, achos ar ôl y gêm na, oedd pawb, o'n i mas na, pawb fel, this is going to be a tough competition, tough slog, ond edrych nôl, oedd e'n pwynt arbennig yn erbyn tîm rili dda, a licen ni wedi gweld nhw'n mydd i Sbaen i fod yn onest, ond it's all about now, pwy sy'n lli mydd i Lloegr a gobeithio daw'r Eidal i trwyddo yn y rowna. Ie, felly Sbaen ath trwyddo Owen. Beth i ti'n meddwl amdano? Mae'n dal ambell i gwendidau gyda nhw o ran yn amddiffynol, wnaethon nhw adael gol meddal iawn mewn yn erbyn y Swistir, a wedyn dyn nhw'n cymryd y chances maen nhw'n creu hefyd, achos ni wedi siarad siw gymaint am Morata yn ystod y gystadleuaeth, fi'n gwybod mae wedi sgoro ambell un, ond dwi ddim yn cymryd pob chance sy'n dod iddo fe, a Moreno tro hyn yn methu doi sians enfawr i gymryd y gêm cyn cicio'r smotyn. Just exactly fel ti'n gweud. O ran tîm fel conversion rate o chances, gallai bod Morata arno bod i 6-7 yn y gystadleuaeth, a falle Moreno arno god 3-4, a fi'n siarad am chances hanner deched, dim y rai fel, head y Morata, sa'n cofio pwy gêm oedd e, ond oedd e bod dwy drodfedd mas a misodd e fe, a hwnna jyst i fi fel, hwnna jyst i fel gweud fel i ti wedi bod yn y tournament. Mae fe'n absolute shambles o ran strikers. A ni'n siarad y blaen o ran fel Iago Aspas a falle cwpl sydd wedi bod yn sgori trwy tymor a heb cael ei dod yn y gêm. Ti'n meddwl pwy sy'n sy'n nhw? Mitru. Os ydyn nhw Mitru, bai? Dyn nhw'n enll y gystadleuaeth. Ble ma Mitru nawr? Samor, legend. Absolute legend. Be maen nhw'n gweud, the streets will never forget am Mitru. Cant bai. Felly Sbaen ath trwyddo ar cicio'r smotyn, a wedyn eithon ni mlaen wedyn i'r ail gêm ar ddydd Gwener, y gêm yn Munich rhwng Gwlad Belg a'r Eidal. Yr Eidal yn mynd â hi 2-2, a eto siwr gwmynt i drafod am y gêm yn hyn. Dechreuwn ni gyda'r ffaith oedd hi'n gêm wych dydaf, a yr Eidal yn hanner cynta yn edrych fel tîm a hanner. Ffach wen, mor o dig. Gathon nhw gol dislawd ar ddechrau hefyd. Doi gol sgoro nhw. Ffantastig wedyn. Barella a Insigne. Fi'n gwybod pawb, wedyn nhw'n ymosod trwy gydol y hanner cyntaf. Fi'n gwybod, gath gael fel cwpl o chances. Nhw'n edrych dan Sheris ar y counter gyda De Bruyne a Lukaku. Mae'n rhaid nodi fyd wed Doku yn ffantastig ar ochr chwith i Belgium. Nath e achosi tipyn o broblem i'r right back yr Eidal. So falle fi hwnna'n pwynt i pobl yn wario nesaf. Sbaen neu pobl yn wario yn y final sy'n nhw'n ennill i ymosod y right back. Wel, oedd hi'n gico'r smotyn i ti jyst cyn yr hanner amser ar Doku fyd? Dim dal ar dyfynwyr. Ti'n gweld rei yn cael ei roi a rei ddim. Os yna i digwydd yn yr bocs o'ch o draw, gwe bod Gwlad Belg yn ymosod ar hanner ei hunain. Bydd pobl heb gael ei roi felly, sy'n dim yn siŵr. Ond
y speed o docw'n mynd, unrhyw touch arno, mae'n mynd i gwmpo yn gloi fe, so mae'n helpu fe. Ie, dyn ni eisiau yn rhoi yn pen. Oedd e'n un o'r penderfyniadau yna, ta beth oedd y dyfarnwr yn ei roi, oedd VAR ddim yn mynd i droi e. Fi'n credu falle, oedd e'n 50-50, ond ta beth, os oedd e'n roi'r cic o'r smotyn, oedd VAR ddim yn mynd i droi yn ôl, ond sef e ddim wedi roi'r cic o'r smotyn, bydde'r VAR falle ddim wedi gweithio fe i ail ystyried y penderfyniad. Tipyn wedi cael ei weid ar ôl y gêm Liam am ddrigioni yr Eidal yn ystod wel, nid just y 10 munud diwetha, ond nhw wrthi yn ystod y gêm i gyd. Gwella ddim Mobley yn gloi ar ôl yr Eidal sgwr. O'n i'n gweld gyda, yn yr 20 munud diwetha, oedd y bel in play am 9 munud. So he was just in class. I just got admire that. O'n nhw'n well tîm, ond yn gyda'n nhw'n fath Spinazzola band, a ti wedi gweld nhw'n bach fel, coni off, ond nhw'n dechrau becso. Ond, fi'n credu o digon da nhw yn amddiffynol, ty beth. Fi'n credu nath Gwlad Belg, 2016 oedd cyfle Gwlad Belg. Dyn nhw'r chwaraewyr na gyd at e prime. Nawr, mae ti pobl fy Malen, fy Tongan i fi sy'n rhy hen nawr. Maen nhw wedi colli'r cyfle na fi'n credu. Mae sim digon o bobl ifanc di dod trwyddo dyn nhw. Mae Tielemans yn gwneud, ond maen nhw dal yn dîm eitha hen. A fi'n credu hwn yw cyfle yr Eidal. Eto, maen nhw wedi cael y ffaith bod nhw wedi diwaru'r 3 gêm gytre. Maen nhw wedi, eto fel Lloegr, amddiffyn nhw wedi bod yn gryf. O'n i ddim yn gweld Gwlad Belg yn achosi gormod o broblem yn erbyn y diwedd, ond mae'r fideo na o Immobile mynd lawr yn viral yna. Ond bydden ni'n cytuno'n llwyr hefyd o ran, fi'n credu Gwlad Belg yn amddiffynol, achos yr bod yr Eidal wedi sgori 2 gol gret, a o'n nhw yn wych i fod yn deg. Yn edrych nôl arno nhw, maen nhw dal o ran ochr amddiffynol, maen nhw dal yn rai eitha soft i fynd trwyddo, i adael trwyddo bydden ni'n gweud. Ond os newn ni siarad am ti'r ail hanner, na gath Lukaku, gath un siawns anhygoel, a wedyn edrych nôl ar y clip eto, oedd y peniad na, wel, pan weles i fe'n fyw, o'n i'n meddwl bod wedi mynd dros i benne, ond edrych nôl, just nath e fethu'r peniad fi'n credu, sa'n mo beth nath e? O'n i'n meddwl ar amser oedd fel, gallai bod ti wedi rhoi pen ti hwnna. O fi bron, ti'n gwybod, clasic ar y couch, go on. Ond oedd e jyst i miso fe yn cyblid. Na, oedd y siawns cyn ni, oedd fi'n credu o Spinazzola, actually, ar y llun yn neud y bloc. Mae fe mynd i bod yn colli'r anferth i'r Eidal, so mae nhw'n mynd i bod yn tîm falle yn wahanol gym nesaf. Ond o ran Gwlad Belg, dath Chadli mlaen, nath e cwbl o pethau da. Oedd efe docw neu y boi'r asgell chwyth i Gwlad Belg, oedd e'n impresif ar y noswaith, gath e cwbl o good strikes cadarn, ond oedd Lukaku wedi cael y siawns. A na fel mae fe, weithiau mae fe'n cael fel, ti'n modd, 1 mas o 10 eith mewn, a mae fe'n, dwi ddim yn fel conferto pob un sy'n anffodus i wrth gwrs Gwlad Belg, exactly beth Liam gwef na. Fi'n credu bod siawns nhw wedi mynd nawr o ran, ti'n modd, chwaraewyr da nawr fel Hazard, Lukaku yn symud ymlaen, De Bruyne dechrau mynd yn hen, ac sneb ifanc yn dod mewn really cymryd lle nhw, fel ti'n gweud, mae Tielemans yn mysio mwyn yna. Mae'r back, well, defence, sa'n gwybod pwy sy'n mynd i dod mewn gwed 2-4 mlynedd. Just neb really o safon yn dod mewn, falle mae fel Lamborghini up top, a Renault Clio yn y back. Na fel nhw'n mynd i bod. So mae rai nhw'n mynd i ddechrau ennill gymau, fel 5-4, 4-3, achos mae nhw'n mynd i consider goals. End of. A fi'n credu, os nag os chwaraewyr amddiffynol ifanc yn y trwyddo, fi'n gallu gweld Alderweireld a fy Tongan, fy Malen, bydden nhw'n bydden nhw'n chwarae tan maen nhw'n 40 yn y tîm ma, fi'n credu. Wel, maen nhw'n rhy hen nawr, ond nhw ddim digon da pan o'n nhw yn eu prime fel petai. So, bydden nhw'n na am flynydde, ie. So, a daf, wel, os newn ni just cloi'r sgwrs am y gêm yn siarad am yr Eidal, maen nhw wedi colli Spinazzola nawr, siwr o fod yn mynd mlaen i'r rown nesaf. Maen nhw wedi bod yn wych trwy gydol y gystadleuaeth. Maen nhw'n edrych yn wych o'r gêm gyntaf. Bydden ni'n gweud nhw sy'n siwr o fod wedi bod y gêm, y tîm mwyaf complete fel petai yn ystod y gystadleuaeth i gyd. Ti'n gweld bod yr amddiffyn na digon cryf i stopo Sbaen a wedyn bod nhw'n gallu cael y gol na i gael nhw trwyddo i'r ffainal?
Definitely, Eidal fi'n gweld sy'n bydd yn ennill gêm nesaf by'n Sbaen. Mae talent yn o'r trwy'r gêm. Mae Chiellini dyn ôl mewn i'r galfan ar ôl yr annaf gathau. Mae fe'n chwaraewr profiadol iawn yn y cefn gyda pwy sy'n David drws nesaf, Bonucci fe. Doi gyda tipyn o brofiad yn y cefn yna. Bydd Spynners yn dipyn o golled, ond mae digon o boes arall yn dod trwyddo dan o fed sy'n mynd i wneud y job. So, Eidal i fi ennill y gêm yna. Na fydde. A mae rai fi wedi, fi'n gwybod nes i Liam sôn gyda Danny Ward a Sommer fel golgeidwyr y gystadleuaeth. Ond mae rai fi wedi, yr arbediad gorau i fi oedd Donnarumma yn yr hanner cynta na yn erbyn De Bruyne. Fi'n credu ni'n ddisgwr ar y pryd, fi'n credu hefyd. Ond o'n i'n meddwl bod yr arbediad na'n wych yn anhygoel i bod yn onest. Ond so bydd hi'n gêm gynderddynol diddorol iawn ar y Benreidol a Sbaen. Felly gewn ni'r predictions pawb ar y diwedd am y gêm hynny. Felly ewn ni mlaen i gemau di Sadwrn, y gêm gyntaf yn Bacw, wrth gwrs, yn erbyn Denmark a'r Gweriniaeth Czech. Mae Denmark ar siwrnau a hanner yn y gystadleuaeth. Mae'n gynnu Liam, rhwng popeth maen nhw wedi mynd trwyddo. Yr un, ti'n be, ti'n gwybod cyn gêm Cymru bod y stori na mynd i fynd yn fwy na'r gêm i hunan a nath cyn y gêm oedd, yn Ajax fyd yn Amsterdam, yn yr Ajax Johan Cruyff Arena, le oedd Christian Eriksen di ware i gyrfa cynnar, oedd yr emotion y popeth oedd yn masif, really, a cyn y gêm, ond pan mae'r Christian dod arno, Christian masif, oedd hi'n Cymru just yn un plaen, a oedd hi'n Denmark dy Eriksen ar y cefn. Mae UEFA yn mynd i wneud y fwy o stori yma ty beth, bod e'n stori enfawr, achos mae fe'n gwerthu, yn yr un ffordd nath Cymru yn 2016 a gyda'r really, enni'n dychymyg pobl a cael pobl di gyffroi, mae hwn yn rhywbeth ar mae pawb a mae fe neis nawr daw. Ni bydd yn gallu cefnogi Denmark a bydd pawb yn emyn Lloegr yn lle pawb yn emyn Cymru, ond na, maen nhw'n tîm Dafydd, oedd Bale Malen fe. Oedd Bale na bydd e mewn a mae'r ail gol yn amazing. Ond maen nhw'n tîm dda, mae Delaney, chwaraewyr da iawn dyn nhw. Nath Delaney yn erbyn Cymru, nath e just absolutely chwalu'r ganol y can a oedd e just mor gyffyrddus ar Bale a welon ni na yn erbyn Czech fyd. O'n i yn meddwl, pan nath Schick sgori, o'n i'n meddwl gallai fod gêm lan fan hyn a y ffordd mae Denmark yn ware, o'n nhw'n edrych fawr nhw'n dechrau blino, achos tîm pobl Braithwaite a Poulsen, so nhw'n ifanc, so maen nhw'n dechrau tynnu mlaen fyd. Ond na, fi'n falch dyn nhw, mas o'r ddoi dîm, fi'n falch dyn nhw nath trwyddo, achos fi'n credu dyn nhw sydd ar cyfle gorau o ennill y gêm nesaf. Fi'n sensol i am bod ti ddim moyn Lloegr i fynd trwyddo i'r ffainal. Sa'n gweud i fi. Felly, i fod yn deg i Denmark, nhw fi'n credu oedd y tîm gorau. A fi'n credu hefyd, ar ôl colli Eriksen, oedd pawb yn falle'n meddwl bod nhw, achos bod nhw'n colli chwaraewr, pawb yn meddwl y chwaraewr gorau, chwaraewr mwyaf falle creadigol oedd gyda nhw, bod e'n mynd i fod yn dipyn o ergyd yn nhw, ond mae chwaraewyr wedi camu lan iddyn nhw yn ystod y gystadleuaeth fel Dolberg a Male, a ni'n gwybod bod y chwaraewyr fel Kie a Højbjerg gyda nhw, fel chwaraewyr cadarn, yn wedi yn fel Sbaen y tîm, ond mae chwaraewyr ifanc, ond ni falle ddim yn ymwybodol wedi camu lan hefyd. Ti'n edrych dros y tîm i gyd, i fod yn onest y te. A mae fel enwau, mae pobl yn gyfarwydd â. Ti'n siarad Højbjerg, Braithwaite, sa'n gwybod fel mae fe'n Barcelona, really, ond ti'n meddwl, Sa'n mynd Vestergaard, mae fe'n Dechrau, Kasper Schmeichel, keeper solid, Christensen. Ti'n mynd nhw'n mae fel rhywun fel Damsgaard fyd, fi'n dwlu watch o wingers da ar y gêm, oedd gol fe yn erbyn cyn Cymru, pwy oedd e, ond o'r edge of box, oedd e'n lyflu. Mae'r chwaraewyr da, a mae'r balance na da nhw, ni wedi siarad fel newydon o'r system yn erbyn Cymru, yn tynnu Christensen mewn, maen nhw gyda'r opsiwn na, a mae'r chwaraewyr yn deall ei rôl nhw. Fel y Liam yn gweud, fi'n credu ti'n nhw gyda'r siam sgorau i mynd mlaen yn y row nesaf, a'i middi pwy bynnag maen nhw'n ware. Ond, maen nhw'n neud yn dda, mae stori tu ôl i fe, a fel o'n i'n gweud, o pawb mynd i supporto Denmark yn erbyn Cymru, so nawr, fel wedi Liam, mae'r chance da ni supporto Denmark a'r stori i gyd tu ôl i fe. Roi yn obviously gêm i'r Czech di roi'r gêm i Denmark, ond oedd e ddim quite digon, a sa'n credu y Gweriniaeth Czech mynd i, ti'n modd,
mynd mor bell o'n o wedi, so fi'n siŵr bydd nhw'n chuffed hwnna. A hefyd, Sic gath a couple of good goals yn y gystadleuaeth yn erbyn yr Alban yn gynnar, a wedyn sgwrdd e'n da wedyn yn erbyn Denmark, actually. O, maen nhw wedi gwneud dda. Ond mi'n credu, o ran symud mlaen i'r row nesaf, Denmark oedd y tîm gorau i fynd mlaen i'r... Cant y cant. Dyna ni wedyn, doedd ddim gêm arall i Saron, nag oedd dim ond un gêm oedd i Saron. Dim werth i siarad yn ei. Ie, na fydde fe. Ond yn aml, well i ni drafod perfformio'r Lloegr yn gloi. Daf, da fi at y ti. Wel, mae rai gweud, mae'n anodd gweud ond o'n nhw'n edrych yn dîm eitha cryf nos Sadwrn, a maen nhw wedi tyfu mewn i'r gystadleuaeth fel petai, sydd ddim yn gyfarwydd iawn i dîm Lloegr fel arfer. Mae'r home comforts lle siwr wedi helpu nhw tipyn yn y gystadleuaeth, a maen nhw dal heb consider gol, so fel fi wedi bod yn gweud yn y podcast mae gyd, os yw'n cadw clean sheet, mae gobeithio y tîm yn bell yn y gystadleuaeth, a maen nhw wedi bod yn deg, a fi'n gwybod sim Harry Kane wedi bod yn tanio yn ystod y gystadleuaeth, gath y gol yn yr rownd 16, a mae fe ar dan nawr, gath y 2 gol arall yn erbyn Ukraine, so mae Lloegr yn bod yn ddansiarus iawn yn y rounds nesaf. Wel deg, nath nhw war yn dda. Mae'r Sterling wedi bod yn dda. Luke Shaw wedi bod yn very impressive yn yr safle me wedi bod yn war hefyd. Ie, na beth yw e. Liam, o'n i'n gobeithio, beth wedys i ar ddechrau gystadleuaeth yn ystod rownd y grwpiau, oedd bod gormod o opsiynau gyda Southgate, a bod Lloegr ddim wedi clico achos bod e ddim yn gwybod beth yw ei dîm gorau fe, oedd e'n newid, oedd Foden mewn yn y tîm ar ddechrau'r gystadleuaeth, oedd pawb yn gofyn am Grealish, oedd nifer yn gofyn am Sancho, dath Saka mewn i'r tîm, o'n i'n gobeithio bod siwgr yn opsiynau gyda fe, bod y tîm ddim yn mynd i clico, ond yn anffodus nos Sadwrn, dath popeth at ei gilydd i nhw. Do, a fi'n licio Southgate fel person, fi'n credu mae wel yn boi da, a mae wedi delio dy'r oll beth yn rili dda fi'n credu. Bydde lot o bobl ddim bydde nhw wedi siŵr stico i'r un tîm. Mae wedi gwneud y penderfyniadau mowr na, ambell waith oedd anafiadau ni, oedd stwff Covid na di achosi'r newidiadau, ond dod o Sancho mewn, dod o Saka mewn, oedd yn goffo wneud na yn y gêm yn diwetha, ond mae wedi wneud nhw, mae wedi gweithio bob tro. Eto, mae'n hawdd i wneud na pan mae dyrtu'r chwaraewyr, so sy'n ni'n cymryd da cweit yr un y gallu wneud na, dod â bobl mewn. Dylan Lefyd off y bench ddim cweit yn yr un peth o Jordan Sancho, ond fi'n credu, mae symbolaeth y ffaith bod nhw wedi middi'r Alban yn mynd i fynd nhw'n bell iawn. Fi'n credu, mae hwnna iddyn nhw, fel ni middi Lloegr, byddwn ni'n meddwl, o ran yr hanes a popeth fel ni. Fi'n credu, mae'r ffaith bod nhw wedi wneud na yn meddwl bod eu hyder nhw'n rili uchel. Ti just yn meddwl, it's gonna happen. Ond mae dyn nhw'n nac rili da o ware yn erbyn teams rili wael. Sawl tro maen nhw wedi ware yn erbyn tîm mowr. Yr Almaen trwy hyn, ond oedd yr Almaen ma ddim yn tîm arbennig o dda. Neu nhw ddim yn clico ty beth yn y gystadleuaeth. Oedd ddim byd amdano Ukraine. Maen nhw wedi byw rili ar goals one-offs i Amalenko a'r types yma o golau sy'n just aros mewn games. Ond unwaith oedd Kane i sgori ar ôl 4 munud, o ti'n gwybod, o ddim ffordd nôl iddyn nhw. A ti jyst yn gobeithio nawr bod Denmark yn mynd i wneud job yn nhw, ond eto, mae dyn nhw'r ffaith bod nhw'n war yn Wembley, gallai hwnna'n rwydd dynnu'r stori bant o Denmark, neu dyw Wembley ddim yn mynd i ffys mor yn Christian Eriksen pan maen nhw'n moyn gweld tîm Lloegr yn mynd yn bellach. So, na, fi'n credu byddai'n bwco weekend bant, neu wythnos bant. A fi'n gweld, oes ti wedi bod un sydd wedi bod yn dweud pa mor dda yw Sancho i Lloegr. Dyn ni ddim wedi gweld lot yn y ystod y gystadleuaeth. Oedd wedi dod bant o fainc unwaith, fi'n credu dim ond falle bod e ddim wedi chwarae o gwbl. Ond mae rai fi wedi oedd yn edrych yn wych nos Sadwrn. Mae fe'n clas. Mae fe'n actually clas player. Mae'n ceinion i wneud. Dig di prynu fe nawr ac yn y blaen. Mae stori na. So mae confidence fe sydd o fod drwy'r to. Mae just popeth o ran fel mae Lloegr yn neud ar y funud. Mae gyd yn clico. Mae bron bod, fel oedd Liam yn gweud, really, yr un peth
yn 2018 yn y Cwpan y Byd gyda Lloegr, ond nhw heb wario tîmau dda tan Croatia. A wedyn, falle mwna bron yr un adeg fel un, fel ti'n gweud, Almaen ddim cweit lan i safon, ond mae yna depth yn nhw sydd yn mae Southgate wedi bod yn un dda, a mae Southgate jyst wedi bod yn mynd o flaen y media, ni gyd yn gwybod fel mae media Lloegr, a jyst cymryd y fflac a gweud fi'n mynd i wneud e fel fi mwyn wneud e. Mae'r chweiwyr mynd i wario ni, wario fi, wario chi, a mae jyst i gyd i fel, sef o clico blwyddyn hyn. Yr un person sy'n really actually wedi wneud pen fi mewn bron trwy'r gystadleuaeth i gyd yw Jermaine Jenas. Fi ffili gryndo i'r bloc na ar BBC. Mae fe fel... Mae fe'n ofnadw, mae fe'n boring, mae fe'n... Mae'n biased, oedd e just bron, sa'n gwybod beth felly really gweud ar hwn, mae'n rhaid bod yn ofalus, ond oedd e just fel bod e moyn bod yn perthynas gyda Jadon Sancho am 90 munud, just fel oedd e, o fi'n fel, oh my god, ti'n gwybod ti'n fel, mae'r BBC i'r, ti'n modd, yn mynd i Cymru, ond ti'n gwybod bod nhw'n mynd i bod bach mwy biased, felly wneud na, ond pob tro oedd e just fel, we gotta take this, we gotta do this, a wedodd e un llinell yn gweud rhywbeth amdano, Ukraine will be in awe of rhywbeth. Ie, llynnes yw na, do. Oh my god, honestly, o fi fel, Jod, give me the remote, I'm going to mute this. A mute this i fe. O'n i just watch fe ar dim sŵn, o fi ffili neud e. Oedd yr un peth, oedd Gary'r unig wedi gweud ar ôl y gêm, cefnogwyr Ukraine a'r chwaraewyr dim mlaen y cefnogwyr. Just in case you wonder, they haven't won. Na, ond just fel am pob gad arall yn trin cefnogwyr nhw, a fel am mae'r perthynas na. A mas yn bacw, Russian commentary oedd e, a ni'n meddwl mwyn yn awful, o wyn ers dyn nhw, actually gryndo, a gallu deall y sylwebau. Wyll dy fi a TV fi'n gyrru. Boenus, bai. Rather ni watch a Peppa Pig yn drosaf yr game na blinking Jermaine Jenas, honestly. Fi'n credu un o'r pethau arall wedodd e, oedd... beth oedd e nawr? Rhywbeth amdano, Jadon Sancho a Zinchenko, fydden nhw'n nabod i gilydd... Na, Sancho a boi canol ca. Ie, Zinchenko, bydden nhw'n nabod i gilydd dda, achos bod nhw wedi chwarae i gilydd yn Manchester City. Na, Kyle Walker. Kyle Walker. Kyle Walker oedd e. Kyle Walker a Zinchenko. A ti just fel, beth mae hwn yn siarad amdano? Fi'n credu, y dream team pan mae'n dod i wylio unrhyw gêm, fi'n credu, yw Clive Tilsley a Liam Bowen. Lle ni watcho pint yn sychu gyda nhw doi yn commentator. Barry a Gwennan Harris, diolch yn fawr. Ti'n gwybod Gwennan Harris. Mae Gwennan Harris yn gwneud jobyn Nath i'n dda, oedd hi'n dda, oedd hi'n siarad ar y gêm y Cymru, actually. Oedd hi'n wych, chwarae teg. Wel, oedd e'n od, achos mi'n credu am y gêm gyntaf, pawb yn edrych ymlaen, siwr gwmynt i gael y foment fawr le bydde Cymru'n sgoro, a sgrech Malcolm Allen unwaith eto. Ni wedi clywed y sgrech ddim yn iawn falle oedd ambell i sgrech yn y qualifying stages fyd. Sgrech oedd e pan oedd Ramsey wedi sgoro yn y qualifying, ond oedd e ddim byd i gymharu ar sgrech nath yn erbyn Glad Belg nôl yn 2016. Felly na, maen nhw'n... fi'n gwybod. Ond mae rai fi weid, fi'n credu, i fod yn deg, fel wedys ti, Liam, mae Gareth Southgate unan yn ddyn hoffus iawn, a mae fe'n barchus, mae fe'n wedi gwneud siŵr bod tîm Lloegr yn dîm barchus efo. Does dim byd yn bod gyda'r tîm, ond just yr holl beth sydd gyda'r wasg a'r cefnogwyr a it's coming home a popeth fel yna sydd dod gyda fe. Achos mae rhaid cofio, ar hyn o bryd, dyn nhw ddim wedi gwneud dim byd mwy na be nath Cymru yn 2016. Dyn nhw ddim wedi gwneud dim byd. Maen nhw wedi cyrraedd y rhwng gynderfynol. Wel, dyna le cyrraeddodd Cymru. Ond yn barod, maen nhw'n mynd mlaen am fel bod nhw wedi ennill y gystadleuaeth. So, dyna beth sy'n yn rwystredig amdano fe. Ond, fos da fi eto ti den, edrych mlaen i'r gêm Lloegr yn erbyn Denmark. Pa wendidau ti'n gweld yn tîm Lloegr, le gall Denmark falle trial cael y gorau ohonyn nhw. Achos fi'n gwybod yn mynd nôl, yn edrych ar y gêm yn erbyn Ukraine, ond nhw'n edrych fel tîm perffaith bron o bod. Ond yn y group stages, ond nhw yn stryglan i falle sgoro goliau. Gwendidau Lloegr. Dim lot dan o i wedi gwir, achos mae'r doi holding midfielders yna o flaen yr defence sy'n mynd i cadw'r clean sheet, fel ti'n gweud. Kyle Walker yr eich bach yn shaky, felly, ond mae'r pace dal, so bydde eisiau tîm sy'n lle mosod Kyle Walker tipyn yn ystod y gêm i gael yr upper hand ond o fe. Ond
nath y cwbl o mistakes yn gêm Ukraine, gath Ukraine 1 neu 2 sians ar ochr chwith, dy fe, ond nath nhw'n cymryd e. Ond rhan gwendid arall, sy'n lot ar nhw. Maen nhw wedi dibynnu sgoro yn alfyd, so... Fi'n gweld gyda Kyle Walker, fel o ran fe, mae gwendidau o ran... Mae'n gwneud camgymeriadau hunan. Sy'n mynd yn nhw'n eisiau targedu Kyle Walker, os bydd e jyst yn gwneud y camgymeriad i hunan mas o unrhyw beth. Ond, fi'n gweld, o'n i'n gobeithio bydde canol ca Lloegr ddim mor greadigol, a falle beth maen nhw wedi dod wrth ddatblygu mewn i'r gystadleuaeth. Achos o'n i'n meddwl bydde Phillips a Rice falle yn ddoi eitha tebyg, a bydden nhw ddim yn gallu reoli tempo'r gêm fel petai. Ond, fi'n credu, beth sy'n helpu Southgate yw, mae siŵr gwybod opsiynau gyda fe ar y fainc, ble os nag yw beth sydd gyda nhw yn gweithio, ar y gweitha, achos maen nhw'n cadw clean sheets, ar y gweitha mae jyst yn 0-0 ar ôl awr. So mae gallu dod arno wedyn a Grealish, neu mae gallu dod arno a Sancho, neu Saka, neu pwy bynnag mae eisiau, i jyst newid y lan tyma bach gyda'r gêm yn agor lan. Felly, fydd hi'n gêm ddiddorol nos Fercher fi'n credu fe. Mae Denmark yn erbyn Lloegr. Y gêm nawr yn amlwg i gyd yn mynd nôl i Wembley. Felly y tair gêm sydd ar ôl i gyd yn Wembley. Felly os newn ni cael predictions pawb felly o pwy sy'n mynd i fod yn y ffainal ar gyfer... Mae'r ffainal dydd Sul. So os dechreuwn ni gyda Sbaen yn erbyn yr Eidal. Oes, pwy ti'n weld yn mynd trwyddo? Eidal, hands down. Eidal, Liam? Ie, 100%. Daf? Ie, yr Eidal i fi fydde. Eidal, pedwar o'na ni de, mynd am yr Eidal, fi'n credu bydd yr amddiffyn, fi'n credu'n digon i ganol trwyddo. A wedyn, Lloegr yn erbyn Denmark, Owen? Fi'n credu Lloegr, na, jocan. Denmark i fi, fi'n credu, am bydd e'n agos, fi'n credu, felly 2 yn Denmark, felly. 2 yn Denmark. Bowes? Ie, yr unig gobeith yw, so nhw wedi sgori lot o Wembley, maen nhw wedi bod, so y gobeith yw, bydd Denmark lle sgori cwbl o screamers. Ac ar y tîr wedyn. Lle di dynnu, bydd ddim eisiau ti mynd ar gwylio wedyn? Ar gyfer y ffasaroni. Lle a fi ar wyliau i Wembley, jyst i gwylio. Daf, beth am ti, beth ti'n gweld i mynd? Oi, dim i Lloegr. Llech yn lan arall. Os fydden nhw'n cyrraedd y ffainal heb wedi gadael 1 gol mewn, bydd e'n berfformiad anhygoel. O'n i jyst yn meddwl gyda, dros y penwythnos yn ystod y gêm, o'n i jyst yn meddwl, na dreni o Thomas Muller wedi rhoi honna a 1-to-1 na'r ochr arall y postyn, neu gwe? Beth bydde gallu wedi bod yn gystadleuaeth gwbl wahanol, sef Thomas Muller jyst wedi rhoi honna mewn jyst yn y corner. Na gyd oedd eisiau. Margins yn tournament, tournament ffwtbol fe. A dim falle'r chwaraewyr gorau sy'n wastad yn troi lan, mae pawb yn siarad am Shaqiri, pob tro yn tournament, right? Mae fel bod e'n cael 2 blynedd off yn cleb ffwtbol, mae'n dod i tournament a mae'n troi fel Messi mas. Fel mae fe, mae fe'n class player yn tournament ffwtbol ar margins yna. Mae'n jyst yn anhygoel beth actually'n meddwl am e. Fi'n cofio gweud am ti gêm Cymru yn erbyn Denmark, ble gath Bale ar y dde, torodd e mewn, cael yr iddo fe, jyst dath i ochr arall y postyn, a wedyn gath Denmark gwmwys yr 1 siawns, ochr arall, bydd oedd i 5 munud wedyn, a thi mewn ochr iawn y postyn iddyn nhw. A dyna'r, mae'r knockout ffwtbol, mae fe just literally fine margins a just y look na i wen, ag fe. Felly gêm ei edrych mlaen i nawr, dydd Mawrth a dydd Mercher y rownd gynderfynol cyn y ffainal gyda ni yn amlwg dydd Sul. Felly diolch am ymuno gyda ni, boys. Mae wedi bod yn diwrnament a hanner i fwynhau hyd yn hyn. Mae'n dod i ben nawr gyda o'n tair gêm, ond mi'n siŵr bydd digon gyda ni i drafod yn ystod y diwrnodau nesaf gyda'r podladau wrth ni'n mynd mlaen. Felly diolch am ymuno ni. Liam, diolch i ti am ymuno gyda ni hefyd. Mwynhau gweddill y gystadleuaeth, a mi'n siŵr byddwn ni'n dal land y ti cyn bo hir. Diolch yn fawr chi, boys. Diolch. Diolch. Super keeper, penio fatha roced, Cymru ar y blaen. Cymru ar y blaen. Ni'n codi ben yn uwch na chraen.